Mwasabwa inose madzulano yafika sonthaja timakupatsani Zanyengo. Mvula yamphamvu inagwa madera ena mdziko muno usiku wapitawo komaso mbanda kucha wa lero ndipo yamphamvu inagwa ku mzimba ndi mulingo okwana 54 komaso kukhala ukalonga ndi kungana ndi mulingo okwana 47. Inagwaso yamphamvu ndithu madera ena amdziko muno monga kulunyangwa ku mzimba ndi mulingo okwana 30 chimodzimodzinso kusongwe boda ukalonga 28 ukasikizi pamene kunkhata pena konso inagwa yamphamvuko ndithu ndi mulingo okwana 22. Pakali pano tikuyembekeza nyengo yamitambo kupitilira madera ambiri a chigawo cha kumpoto phatikizapo nyengo ya mvula yamabingu yomwe idzigwa yamphamvu m'madera ena. Tikuyembekezeranso nyengo yamitambo yapatali komaso yopanda mvula kupitilira madera ambiri a chigawo cha kum'mwera komaso ena a chigawo cha pakati. Izi choncho kamba kuti dera lodzetsa mvula lotchedwa ITCZ lakhazikikabe mchigawo cha kumpoto kwa dziko lino pangisa madera ambiri a chigawo chimenechi kulandira mvula yamphamvu ndithu pamene mphepo zochepa chinyontho zomwe zikuchokera nyanja mchere ya India chakumwera kumvuma mafalikira madera ambiri a chigawo cha kumwera zopangisa madera ambiri akumwera kukhala kopanda mvula. Moti usiku uno tiyembekezere nyengo yamitambo yapatali komaso yopanda mvula kupitilira madera ambiri a chigawo cha kumwera pamene nyengo yamitambo ndi mvula yamabingu ikhala kupitilira madera ena a chigawo cha pakati komaso ena a chigawo cha kumpoto. Nyengo imeneyi kuyembekezereka kudzapitilira mpaka mawa phatikizapo nyengo yachifunga komaso ya mphepo m'madera ena. Tikuyembekezeranso nyengo yofunda kudzapitilira mawa madera ambiri a chigawo cha kumwera pamene kudzazizirapo kulilongwe kunchinji komaso madera ambiri a chigawo cha pakati ndi kumpoto. Mawa masana tiyembekezere nyengo yamitambo yapatali kudzapitilira madera ambiri a chigawo cha kumwera koma nyengo yamitambo ndi mvula yamabingu idzakhala kupitilira chigawo cha pakati komaso kumpoto kwa dziko lino. Kudzatentha mawa masana madera ambiri a chigawo cha kumwera tiyembekezere nyengo yofunda kudzapitilira madera ambiri a chigawo cha pakati ndi ena a chigawo cha kumpoto. Mkucha lino lachitatu tiyembekezere nyengo yamitambo yapatali kudzapitilira madera ambiri a chigawo cha kumwera koma nyengo yamitambo ndi mvula yamabingu idzakhala kupitilira madera ambiri a chigawo cha kumpoto ndi ena ochepa a chigawo cha pakati. Madzulo ano munali ndine Tayipwa khuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo.